Мостай Кәрим, теге яҡҡамы, был яҡҡамы? Әсә, Әлфиә ул саҡта бәләкәй ине әле ул. Әсәһе өҫтәлдә ҡыуып төшөргәйне, ул бик үпкәләне. Мине гөр әрләп тораһығыҙ, мин һеҙҙән китәм, тине ул. Әлфиә ботинкаларын кейергә китте. Ләкин ул ботинка бауҙарын бәйләп белмәй ине. Ботинка бауҙарымды бәйләп бирегеҙ инде. Әсәһе ҡыҙҙың ботинка бауҙарын бәйләп бирҙе лә, Әлфиә пальтоһын алырға китте. Ләкин ул элгескә буйы етмәй ине. Пальтомды алып бирегеҙ инде, тине ул. Ул ағаһы алып биргән пальтоһын кейҙе лә ишеккә ынтылды. Ишекте асып бирегеҙ инде. Әлфиә йүгереп урамға сыҡты ла ҡапыл туҡтап ҡалды. Ары ҡараны, бире ҡараны, аҙаҡ килеп, ҡулын һуҙып, минән һораны. Теге яҡҡамы, был яҡҡамы, белмәйем, тинем мин. Әлфиә ишек төбөндә торҙо-торҙо ла кире өйөнә ҡайтып китте. Ҡайһы яҡҡа барырға белмәгәндер инде ул. Белһә, моғайын, китер ине.